12. One, two, tamu muna e. Joy? One, two, tamu muna e. Okay. Naka-face shield. Baka naka-face shield dun. Potang mititipun la ring ago atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming panguli ning banal mung lagyu, potang maralit na ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ring ago atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming panguli ning banal mung lagyu, O Santo O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Paniwalan tamu king i Jesus mete ya, at mibangun pasibayu, at king ding mete kang Jesus mipasublian lang mie kambe ning karelang Ginu. Mananu na sanang i Jesus ing Ginu ning bie, manatili ya sanang parati kekayu ngan. King mitmung kapakumbaban at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan ta la ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Nuan a Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagnasan mu ngan katabnu mi ing Anak mu keti sulip bilang kayantabe mi king bie. Papanatilian mu keng parating makagising at masigasig makibat king lugud na, a yaluk na kekami kaniting Eukaristia, king kayang pamamatawad, karing kapalyarian king bie mi, karing kekeng kapatad a pagkatiwala na kekami. Bustan mung ya ing maging kapayapan mi karing kekeng kaligaligan, ing tula mi agyang potang daralan keng kasakitan, ing bie mi't ligaya lipat ning kamatayan. Bustan mung paluban na kami king alang kupas mung bangkete ning tula, uling ya ing Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ing kabiasnan maslag ya, e ya makulimlim ditak man. Ding malugud keya malagwa reng atuklasan, at akakit deng agad ding magdulap keya. Ding magimbut keya malagwa nong panusignan, pakilala yang agad karela ngan. Manaya kang maranun keya, at e ka misakitan, dasnan mu neng makalukluk king tukuran mung eran. Isipan mi amung lubus, nuneng atalastas, abangan me, ating kabalasan lub mabating keka. Ing kabiasnan mismu, luluyun yang manintun karing matampang tanggap keya. At malugud yang papakit karela king pamaglakad da, asalubungan mung agad busal ning pamiisip-isip da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a kung pakibat, ing kaladua ku, mawi ya keka, o Ginung kakung Dios. Ulitan taya pu. Ing kaladua ku, mawi ya keka, o Ginung kakung Dios. O Dios, ika ing kakung Dios, tapat da kang pagdulapan. Ing mabilug kung pangatau, mawi ya keka. Ing kaladua ku, managimpan ya keka, king melangi at mengayabtak a gabun, a mau keka. Ing kaladua ku, mawi ya keka, o Ginung kakung Dios. Paintulut mung ingakit da ka king banal mung sangtuaryu. Pakit mu kaku sikanan mu tupaya, ing lugud mung alang kupas, mayap e palak keting bie ku, ing purian da ka. Ing kaladua ku, mawi ya keka, o Ginung kakung Dios. Pasalamatan da ka kekaba ning bie ku, at manalangin ku keka. Ing kaladua ku kumabsi ya, antimong anting piesta, dalitan da ka karing mangasayang kanta ning kapurian. Ing kaladua ku, mawi ya keka, o Ginung kakung Dios. Gaganakan da ka kabang makakera ku. Kilub ning kabukas, ika ing isipan ku. Uling parati mu kung sasaupan king lilung ning pakpak mu, karin masaya dalit ku. Ing kaladua ku, mawi ya keka, o Ginung kakung Dios. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Kapatad, buri ming abalu yu ing katutuan tungkul karing mengamate na, ban e kayu lungkut antimo ring taung alang kapanayan. Maniwala tamu king mete ya i Jesus at sinubling mebie. Inya maniwala tamu ing pasublian na la namang mie ning Dios ding sablang mete a manalig kang Jesus, ban iyabe na la keya. Iti ya ing turu ning Ginu a sasabian mi kekayu. Datang yang pasibayu ing Ginu, At itamung mabie pa king aldo a datangan na katamu, e ta la labisan ding mengamate na. Kuldas yang ibat king banua ing Ginu, kayagnan ning siwala ning arkanghel a mamaus at mumutus, at ning tiup ning trumpeta ning Dios. Muna na lang subling mie ring mengamate a ating kapanaligan kang Kristo. Kaybat na nita, itamung mabie pa, iyukyat na katamu king biga, at iyabe karing pepasublian nang mie, ban salubungan taya ing Ginu king banua. At kanita, akayabe taya ing Ginu kapilanman. Inya mipapamatula kayu king metung at metung kapamilatan da reting amanu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Itamu ngan pu. Mingat kayu at magsadya, uling e yu balu nung kapilan ya datang ing Anak ning Tau. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus, selita ne iting talimhaga karing keyang alagad. Ing kayarian ning banua apakiwangis me king anti kaniti. Ating 10 dalagang linwal ban salubung king lalaking kakasal. Atin yang daralang sulu ing balang metung karela. Ding lima karela mangmang la, at ding lima naman maisip la. Ding limang mangmang dela dala ring karelang sulu dapot e la migbakal laru. Dapot ding limang maisip, migdala lang aliwang laru bukud ketang atyu karing sulu ra. Meyantala ya ing lalaking kakasal king pamanyatang na, inya ikwa rang mitundu ring dalaga angga king mipatudtud la. Dapot inyang kapitangan nang bengi meramdam ing kulisak. Oyni na ing lalaking kakasal, lumwal na kayu at salubungan ye. Migising la ring 10 dalaga at inayus da la ring karelang sulu. Ngara ring limang mangmang karing limang maisip, "Ida keyu kami king kekayung laru uling matadda la ring sulu mi." Dapot ngarang mekibat, "Magkang e makagyu kekatangan, mayap, munta kayu saguli karing tindahan at sali kayung para kekayu." Inya linwal la ring limang mangmang ban saling laru. Kabang alalu, dinatang ya ing lalaking kakasal. Ding limang dalagang maisip a makapanaya at makasadya, melaus lang linub king lugal ning kasalan kambe ning lalaking kakasal, at misara ya ing pasbul. Kaybat na nita, dinatang la ring limang mangmang a dalaga. "Ginu, Ginu, ibuklat ye pu ing pasbul," ngarang kukulait. Dapot nganang mekibat karela, "Makananu keng ibuklat, e ra kayu akikilala?" "Ngaku wari," nganang memupus Jesus, "maglame kayu, uling e yu balu ing aldo ni ing oras. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngang sabla. 10 la pung dalaga ring alimbawa na ning mipasag a ebanghelyo ngening Domingo. 10 lang dalaga ring sinabi na ning pamamasa tamu. Ding kanung lima kareti pabaya la, mangmang la. Samantalang ding limang mitatagan pa, maukul la, maisip la. Kumbaga, king malagwang pamangamanu, deting limang mitatagan a dalaga, malingun la. Ne pu? Malingun la. Malyari la mu naman pung 10 baying tau reti. 10 lalaki, 10 pulis, 10 sundalus, 10 pari, 10 talaturu, 10 ortelanu, o 10 abugadu. Ya mu naman pu kasi ita. E ne man pu kasi masira ing kwentu tamu nung deti ila mu naman pu ring gamitan tamu. By the way, ala yu pu kasi king pangababai, ne pu? Nung dimdam taya ing pamamasa tamu, ding milalarawan, lima lang dalaga. Pero, ala yu pu kasi king pangababai ing puntu na ning mipasag a ebanghelyo. Nune iti atyu ya karing aduang klasing tau. Aduang klasing pangatau. Nanu la rete? Taung mangmang, taung pabaya. At ing kadua naman, ila pin ding taung maukul, taung biasa, taung malingun. Tandanan ta pu. Nanu man pung obra ing pisasabian, nanu mang pagobran ing pisasabian, ating taung gawa kaniti king magpabaya la mu. Itang obran de. Pero okay mu, gawan dyang makanyan. Balamu itang maskin makananu na mu, sosopalipit mu, pabaya la. Pero atin naman pu, nanu pa ta, ating magobrang maukul at maisip, e wari pu? Nanu mang obligasyun ing miyatas o miyatang o mipagkatiwala, ating taung magobra kaniti king mitmung kamulalan. Dapot atin namang taung sikasu, gawa kaniti king mitmung gelingan. Itaid taya pu ing mipasag a ebanghelyo ngening Domingo king kamatayan. E ko mitatakutan, e ko migaganaka, bulan na pu kasi ning Nobyembre. Ing bulan ning Nobyembre, bulan de ring mete, e wari? Aliwa mu pu ita, kapilan pa mu? Dinalo tamu, memisita tamu karing kampusantu, ban kanita panirik ta lang kandila at pangadi ta la ring pakamalan tamung meyangu bie. Aliwa mu ita. Ngening bulan na pu kasi ning Nobyembre, magwakas ya mu rin. Mapupupus ya mu rin pu ing kasalukuyang liturhiya tamu. So we still have two Sundays left. Adwa la pang Domingo kanyan ding mitatagan, ing king susunud a Domingo, at itang Christ the King Sunday, kaybat na nita mapupus ta na, magwakas na, at manibayu ne naman kanita ing liturhiya tamu, from ordinary season to Adventus or Advent season. Inya pin pu nung apansinan yu, tonu la pung magwakas, kawakasan, kapupusan, ding ebanghelyo tamung mangabasa kanyan, karing tuki-tuking aldo. Inya dapat mu, ustu mu, itaid taya iti king kamatayan. Ing ebanghelyo tamu ngening Domingo. E ku mu pu balu nung dimdam yu ne iting kwentu na ning metung a paring misan mig-house to house ya. Mig-house to house visit ya iting pastul karing kayang parokyano king parokya na. Inyang mekadalo ya karing parokyano na, karing pibale-bale ra, kaybat nang mengumusta niting pari, kingwa no pu opinyun tungkul kening kutang na. Nganang mengutang niting pari karing kayang parokyano, ngana, "Ono mong," ngana ning pari, "ono mong mapupus ne ing bie mu, mawala ne ing bie mu kilub na ning 15 minutus. In 15 minutes, mate na ka. Nanung gawan mu?" Nganang mengutang niting pari karing kayang parokyano. Miyayaliwa no pu meging pakibat deting tau, deting binisita na, deting dinalo na karing pibale-bale ra. Ngana pu nitang minunang mikutnan, "Ay, Among, agad-agad ke pung kunan ing cellphone ku at i-text keng mister ku at sabian ku kayang, 'I love you, darling ko, mate na ku.'" Ngana ning mumuna. Ing kadua, aliwa ne man pakibat. "Ay, Dios na mahabagen, Sus Mariosep," ngana. "O Among, nung pung abalu kung in 15 minutes mawala ne ing bie ku, ing gawan ku pu, Among, siklod ku pu ngeni murin king arap ning altar niting bale mi, at manyawad ku pung tawad king Apung Ginu karing eganaganang kasalanan ku a gewa ku kaya at karing kapara kung tau." Bukud mu pu itang katlung mikutnan ing aliwa pakibat karelang atlu, ngana, "Among, nung mate na ku in 15 minutes, isundu ku mu pu ining pipipian ku. Keri lang. Nung mate ku, mate ku." Ngana pu nitang tauling parokyanung mikutnan. Apansinan yu pu, iting labanderang misis, iting misis a mamipi, katumbas de pu retang limang dalagang maukul at maisip king mipasage ebanghelyu. O te yu pansinan, pota pin namang datang ing oras a e piyadyan, atin kekatamu maliswas la. Atin naman kekatamu kalmadu la mu, kalmanti la mu. Ale? Ding kalmanti, kalmadu, king oras a e da piyadyan, aasundu dang masalese ing obra da. Bakit? Kasi masala karela, buu ing lub da, balu da king lub da ing papil da king bie ra. Ne pu? Balu da ing papil da, ing obligasyun da. Buri nang sabian, balu rang piyadyan ing nanumang ora de peligrung daratang. Anti la mu pu waring makanyan detang limang babaing maisip, maukul, biasa king mipasage ebanghelyu. Balu ra ing obligasyun da retang limang mangabiasa. Nanu ing obligasyun da? Damas la. Damas la, abay la ketang lalaking kakasal. Balu ra ing obligasyun da, nanu? Ing manyulu, manyinding sulu ketang lalaking kakasal. Bayu ing nanu pang pamangabalanan, ing pamanyinding sulu, ila, ita na ing pigagap da pin naman deting limang maukul, deting limang maisip. So, buri nang sabian, e la pu meliswas anggiyang dinatang ing oras a e da asahan. Itang labanderang misis, itang mamiping misis a kinuwentu ku kekayu nandin, gewa na na ing obligasyun nang mangadi king Apung Ginu at mag-I love you king mister na. Inya kamatayan makaya datang, e ya numanu balang. Buri nang sabian, iting mamiping misis, inuna na na ing obligasyun na, ing papil na anting asawa at anting metung a Kristiano. Inya pin kamatayan man kaya datang, makasadya ya, okay mu kaya. Tutu pin naman pu, ding malingun, mituki la. Potang malingun ka, mituki ka. Agpang pu king mipasage ebanghelyu, lawan yu, retang limang mangmang, detang pabaya e la milub. Samantalang detang limang mangabiasa, detang limang maukul, milub la, melaus king kasalan. Paganaka king balang metung kekatamu, nung potang oras na, karin ka pa maliswas, kapatad, e ka milabas. Nung potang oras na, karin ka pa maliswas, kapilan man e ka milabas. Nung potang karuruldulan na ka, karin ka pa manintun, akwa mung magmalun. Nung potang atsu na ka king ICU, king ospital, at panapanagalan mu na ing pangisnawa mu, at karin ka pa mu magsisi karing kasalanan mu, I believe it's too late. Bakit? Karin ka maliswas? Karing makabilang mu nang oras? Huli na. Tauli na. Ngeni pu ing kutang tamu, makananu mung piyadyan ing nanumang ora de peligrung daratang? Makananu tamung piyadyan itang kapalyarian a e tamu asahan? King malagwang pamangamanu, ing maging kutang kaniti, makananu kaya ban kanita e tamu kagisanan laru karing bie tamu? Makananu kang e kagisanan laru king sarili mu, king bie mu ikang tau? Paganaka pu, ing sulung tutukuyan na ning ebanghelyu, ika ita. Ing sulu king pamamasa tamu, ing tau. At itang laru a tutukuyan na, amanuan na ning pamamasa tamu, yapin pu ing pangatau mu. Ulitan ke, ing laru yapin ing tau mismu. Ing sulu yapin ing tau mismu. At itang laru yapin ing pamirapat-dapat na, ing pangatau na. Inya pin pu, Misisindi ya, milalablab ya, o mamate ya, iting sulu? Depende, depende, iti atyu ya king laru ning pamirapat-dapat mu. Iti depende nung nanu yang laru ing atyu king panugali mu. Sariling laru pu iti. Sariling laru. Iting laru, keka ya mu. E mu naman pwedeng sabian ngeni karing kasiping mung sisimba, nanga mu wari, dakayanan mu na ku man king pangatau mu. Agyang bisa ya, e pwede. E malyari. Paganaka, nung potang emergency mu, karin ka maliswas. Kalupa mu la kanita ring limang dalagang pabaya mangmang king kekatamung pamamasa. Pero, nung karaniwan na keka ikang tau, na paulagan mu la ring kalupa mung tau, kawangis mu no man kanita retang limang dalagang biasa maukul malingun king pamamasa tamu. Nung ing lugud king Apung Ginu at suyu karing kaparang tau, yang mumunang diling pangabalanan tamu, kamatayan man kekatamu datang, e tamu numanu balang. Buri nang sabian nita, makasadya ka, keri lang. Inya pin pu kaniting kapagmasusyan, aduan tamu pu king Apung Ginu, itamu ngan, na pagkalubanan na katamu sana ning Dios, itugtug na sana kekatamu ning Apung Ginu ing dakal a laru, ing managas a laru king bie tamu. Ban kanita, nanu mang ora de peligru, makasadya tamu. Paganaka, alang ora de peligru karing taung malaru. Alang datang a ora de peligru, o datang man ing ora de peligru karing taung malaru, siguradung makasadya la king bie ra. Talakad ka ngan pu. Kekatamu yang ngening ipasiag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapayapan keka sa ibie, a kekeng likuran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng likuran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese me ing familia mi kaniting lugud mu. At ing lugud mung alang kamatayan ya ing taid mi karing pakamalan ming meyangu na bie. Pasalamatan da ka king aldong iti para karing sablang mengayangu, bie ming pengari, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamintuan na king kekang kaburian, ing Ginu ming Jesucristo linupig ne ing kamatayan at sinubli yang mebie. At king pangakutkut na king metung a pantiun, pepabanalan na la ring pantiun da ring sablang sasalpantaya kaya. Agyang ding katawan da atyu la ngeni painawa king gabun, panaligan da king ila man kalupa nang Kristo, subli lang mie pasibayu. Bendisyunan mu la, O Ginu, at ipagkalub mu sana karing pakamalan ming mengiangu na bie, ing kapaynawan at kapayapan karela, angga king aldo ika patalakaran mung maligaya, at iwangis mu la tiyabe keka kapilan man. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Kekatamu la pu ngening ganakan at panalangin ding pakamalan tamung meyangu na bie. Ing litanya para karing meyangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atyu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kekeng meyangu na bie. Santisima Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kekeng meyangu bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Judas Tadeo. Ipanalangin mu la. San Simon. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasimpara. Ikabus mu la, O Ginu. King aping alang kapupusan. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumuyumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu't pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu't pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Espiritu Santong pigkalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mitmung kaligayan king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung alang anggang kapaynawan. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sana ning sulu mung alang angga. Manatili no ngan sana king kapayapan. Amen. Lualas ang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal a siudad ning bayu at alang anggang Jerusalem. Idala ra ka sana king paraiso ring sablang angeles. Lualas ang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal a siudad ning bayu at alang anggang Jerusalem. Lukluk ta pu ngeni para king pamagsadya karing ain. Ipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluan, uli ning kekang kayapan, tinggap ya ing tinape, kayampang mi keka. Tinape bunga ning gabun. Ipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, ibie tala kaya ring ain ning gamat tamu, ning kekatang sablang dapat at kapagnasan. Ipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluan, uli ning kekang kayapan, tinggap ya ing alak, kayampang mi keka, alak ibat karing ubas. Ipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ning kekatang sablang dapat at kapagnasan. mipuri ya ing Dios kapilan man. Puri king keyang Ibie tala kaya ring ing gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie tala kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, kaniting Eukaristia, papasyag mi ing kamatayan na ning Ginu. Tanggapan mu ring ain a yayampang mi at saupan mu keng tuki keyang mitmung lugud, uling Ginu ya, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangaatyu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pamasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan me naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo ing kekatamung mayap at malugud a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu me, kumayap na ku. Katawan ng Kristo. Amen. Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at ringa. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Manalangin tamu. Ginu, king Eukaristiyang pekisuluan mi ngeni, babayu mu ing bie mi. Kapamilatan ning kekang Espiritu, daptan mung masulung sumulung ing bie mu karing pusu mi, at papanatilian mu kaming tapat keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit a mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit a kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami magkanlung, o kabanal-kabanalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Judas Tadeo, panalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. King arapan ning Ginu, pibulayan tala ring kayang amanu tungkul king gelingan ning pamagsadya. Nanu tamu, mangmang o biasa? Mekad kapisi ning balang metung kareti, mangmang potang mikakasala tamu, maukul naman potang maingat tamu, at magkapilit mibie-bie ditak mu man kawangis nang Jesus, at misasane karing keyang amanu. Ing mayupayang Dios papanatilian na ko sanang maingat at maukul, at panuanan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa, midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.